to have this expedition. I would definitely like to see that you write it in the form of a book, and one day I will release it so that people in the country should know how those brave Naujawans took this kind of an journey, an expedition in the memory of our great leader, Sardar Vallabhbhai Patel. Expedition team asigi lusing Manipur taruk suba Assam Rifles ki Colonel P.K. Ghorna Myanmar amasu Bangladesh ki security ge hena afaba mari leihannaba Tangdu Laitaba, Watapadaba, Masimana, Ubig Mari Puropagal Winana, International Border Ngak Senbada, Assam Rifle, National Integration Cultural Exchange, Tonganaba, World War II, Amasung, India, Pakistan, Landa, Laikidrabus, Singima Famda, Ikai Kumnabu Udpigi Kongsatni, Hayeng Timasi, Kohima Gitamak, Infal, Tadu Lagani Haidi. From here, as I said, we'll be moving to Nagaland and then further to Assam, and all way through in the northeastern states, we've tried to connect with the veterans and ex-servicemen of the Indian Armed Forces, the Assam Rifles, and the Central Armed Police Forces. We have been trying to connect with everyone possible, the ex-servicemen, the students, the youth, and to assure them that the Indian Armed Forces are there with them in every endeavor that they undertake, and we will always be there to take care of them, and whatever they do, they can rely on us. Manipur inner line permit system gi matangda leba miyam gi asoba ihau leidingai amadi Jiribam da leba Bengali Muslim Singh Bangladesh digi sanglakpani haina leidingai talak asida Jiribam gi lalpani da leba Muslim Bengali miyoi amana sasinaba birth certificate yonduna leire hairi Khunja Singhna Jiribam gi DC da wakalakpadigi aikoi ge jiri paumina thigat ubada sasinaba birth certificate asi lalpani Ward number 2 gi Ward member Aruti Begum gi masanupa Hussein Ahmad Koba amanani adubu Hussein Ahmad adi mahana sasinaba certificate asi mahana sem de fongdorakli East Lalpani Primary School gi headmaster MD Makram Ali na fongdorapada mahana BLO oiba matamasida asiguma sasinaba certificate kaya thengnarapadigi mari lenaba authority da khangan kre masi kanana sabano khanglakpadigi Khunja Singh yauna Hussein Ahmad su DC office ta puduna chatuna mahak masana SDC Ais Dananjoida amukhana tawjararoi haiba wafam fongdokre Makatana Paumus Singna SDC ga wari sana Badaso Hussein Ahmad Hariba Wafam Sumbra Hangbadasu Sumi Haina Fongdoraki BLO Makram Alina Tabak Tobada Miwai Kara Assamda Mayum Panba Voter Listing Kaktat Ke Haibada Yade Masigi Matang Dasu Marilenabo Authority the Wakat Craig Hiramasida Marilenabo Authority na Miyang Sangbiyo Hairi Akoi polling da Kasar Dasu Jum Panba Jiri Dasu Panba Dugumba Kake Haiba Kanda Mina Nungaitaba Lady Aduga itakta complaint washu laire ay puisha chare haina aduga damaya mahaina aduga akoi lalpani dasu butalish panba mullarga dasu panba polingani da panba adu gumba shu kakpada moi jade ay kakke haibada adu gishu higher authority na matik chaba action lobby haina ay bielo ama oina haijari Manipur Tourism Department tongan ba department kayaga kusam naduna pangthokadoriba Manipur Sangai Festival handak sahigi oina kaibul lamjau amasung lokta ki akoibada miyam ge ahen mam yang singsinaba semga sagatpagi akan mathabak lokhatli Festival asigi mangwana Chief Minister N Birena lamthagadoriba kilometer kungamathoi sangba Sangai Run Half Marathon gi lamthafam oigadoriba Sendra amadi lamjela sisian gadoriba lokta part ki akoibage lambi thong yauna Thoram Pangthopam Kaibul Lamjau Ground Nati Oiba Thoram Utpam Tourist Resort na Singma Mafam Sing Siamjin Sajili Tamu Parta Sagaliba Atawba Platform gi Mafam Sing Yauna Atai Aki Amaugi Tabak Ayambalo Silakle Waliba Tabak Sing Ahinung Tilnaidana Semga Sagatpagi Tabakan na Sathari Aina Lejaribusi Kaibul gi Atonian Junior High School gi ground ni Semga Sagaliba Mafam si Hatak Pangthokodriba Manipur Sangai Festival gi main venue ageduriba Kaibilam Zone National Park ke hek manakta leiba dugumba ground mani ground si du semga sagaliba thabok sing asi yam akan mong da full sing da hinung thin khaktana
thobok sengko sagat bagi policy yang akan mong sathari thobok sing asi hojik faubda 80% di thobok sing asi loshile haibe yai handak pangthok ko doriba sangai festival asina sangai gi koi gi laifam oriba kebelam jaw national park sida pangthok pasina Manipur ki tourism da anob history emo oibata tana pangthok ko doriba festival asina kebelam jaw gi manak ta lak pasina mapalam de gi lakpa tourist sing da su yamna chawba impact ma pidana Manipur ki tourism ki sector da achoba inot ama pigani haibasi lamdam sigi praja miyam na tana Manipur praja miyam gi achoba thajabani loinana handaki sangai festival asina Manipur ki praja da natana mapalam de gi lakpa tourist kaya da su achoba inot ama koi ki tourism ki sector da pigani haibasi achoba thajabani ICP pau gi damak cameraman James loinana genasurun khaibam kebelam jaw national park Semga Sagaliba Mafam Singh Manipur Infrastructure Development Agency ki Vice Chairman N. Asni Kumar na koin satuna yangsin kray Semga Sagaliba Singh matam sana loisin gani haiki. Gamari le nana lokta ko kebalam jawda curtain rising na be matang trama panda honorable chief minister na to bigani sis asugi saru amma oina hojik curtain rising to godriba kebal makhala ka to jama ground se da koi basis almost 70% adi lore hana lobu yare aduga mathang da mafam masida cultural show ma koi November tang kun ukadar basis koi at least 80% de koi sem sabal lore hana lobu yare hojik floating stage ama loktak pata phit chama kun sangba 92 feet spark ko saba sema so challenge mani masisu yam nungai rebidi local gi skum yam skill leba koi naha mayam thola kan ko na tawi bin masi ko na ngambani masi da maru na LDA Manipur Infrastructure Development Agency amadi fishery department khodi man masi da cooperation pi dena so dena ki mai pa na pangthok na habi thajab da tham Art Society Manipur na Sinduna tha anisum na Kangla manungda sathagadaba outdoor sketching painting amadi photography gi tharam ngasi utra mamangda hogdokre Society gi secretary B December na artist kuntra ga tarian saruk yagadaba tharam asi loisilakpada exhibition amasu pangthokani masina puwari ga mari lenaba mafam sing miyam da khangan bada mateng oigani tharam asi makhata na atai mafam sing su pangthoknaba thaurang lei haiki Makai muki matung da koi arrange sama tau jaraga akoi ge sahi samanga kun kunsa mamang da koi na sahi sida thokriba thodo wa thok mayam ma ningsing ba du ka historical ge oiba monument mayam le jarib sa koi na art form da koi na lokot jaraga koi ge artistic oiba mong da koi na exhibition ama ka tau jage na hangai sida ge handak kisna kara topa mong ama gi oigene haibse koi thajabani Christian Model English Higher Secondary School Tamenglongi Golden Jubilee Tharam Namnalong de Leiba School asida pangthokre Tharam aduda Tamenglong Kendegi MLA Samuel Zendai ADC Tamenglongi member Pauholung Pamai DC Tamenglong Armstrong Pamai su saruk yakhi MLA Samuel Zendai na malemasi karigumba khulai amatana joy toba ngamgadaba nate education khaktana ngamgadabani maram aduna naha uriba mahairu sinakan na honagadabani Mama mapa oiba singasu angang singi direct laisuda ahin mamiyang sangadabani scholar sigi award apa singsu mathangi academic session gi mangwenana mahaki maikedi mensinaba khonagani scholar sigi afaba mahairu singda mana mathum singsu yenthoki Education Minister T.S. Rajesh Samna ngarang Sanapati District ki Tusingani Kumai de Leba Sanapati Adet Junior High School gi piyom yangsin kre School asigi award apa lerebasu mahiroi mayam amaladik tamlambada minister na apian mafongdoki School asigi campus yangsin bada nupa masa amasu nupi masa singi toilet matisa na dalamdaba tengnaki mahaki maikai digi mahiroi singi toilet sabada mating panglagani haiki Tungda Brutal Higher Secondary School ge tara Teres Suba Foundation kam Parents Day tharam da saruk yakhi tharamatu da ACD Sanapati gi chairman ML Maxon DC Atem Muiva Kuntra Mari Suba Assam Rifles ki CO AK Mahendra Su saruk yakhi Kanglei Park Student Association KSN sahi khudingi nabe matra ga nithoibu khunaida kathokpa e haina satharak liba tharam gi manungsana ngasi Jenims the EP kre Mahiro Lup asigi President Morang Tem Laxman na Jenims ki blood bank ka kusam madana pangtho liba tharamasi igi mathok taba amasung maru oiba adu yengla khudong thiba thorakpada fangdabai khudong sadaba laigadaba adu khada orabasu hantahanaba pandam da pangthokpani makata na Rims ki blood bank ka kusam madana pinaba thaurang tawi haiki November 30 sida khoi khunai da katolaba haiduna akhoi katpagi adugumba thorom amakhak sai khuting gona le paletana pangthok sarakli kari damakta khoina asigum wa khogi thorom asi pangthok lim haibda ina tetang thamjarabada akhoi
मियोइबगी अखोई ई हैबसी माकी मोसिन बयाबा अखोई पोसक अमा लेतबा यामना ममन अखोई नाइद्रबा अदुगुम्बा पोसक असी अखोइना फंगद्रबा कांदा अखोई तोवान तोवानबा अखोई लाइबक थिबा थौदोक वाथोक नत्रगा अखोई एक्सीडेंट सिंगबदा अखोई ई फंगद्र कांदा ममन यामलबा थवाई कया पिखमनखिबा पिखमनरिबा असुम कया असिदगी खरदंग ओरसु सफनबदमकी सफनबगी अदुबा अखल्लोन अमदि मियंग पादम मै मखादा अखोइना ngasiगे सुमबा खुनाइदा कथोलबा ई हादना सही खुदिंगी असुमबा ई कच्चबगी थौरमसि पांथोकसबने इलेक्ट्रिक चार्ज तब याबा बैटरी न सेनबा अनोब मखलगी ऑक्टोरिसो के शोरूम अमंगसी आर्ट एंड कल्चर के मिनिस्टर एल जयंत कुमार हांगदोखरे ऑक्टोरिसो मखल असि सिजिनरबदी इमुंग अमदी इम्फाल मनुंगदा डीजल ऑक्टो सिंगदगी थोरकलिबा फतब ग्यास अमदी मखोल हौबगी नुंगाइतब सिंग कोखनबा ngamgani हाइना मिनिस्टरना फोंगदोखरे घरी अवांगलेका एयरपोर्ट आरटी ग्राफिक की ई राइट शोरूम संगाबगी थरमदुदा शिपटाउन प्लानर एंड गिट कुमार जैन पावर कॉर्पोरेशन की मैनेजिंग डायरेक्टर सुनील कुमार जैन सुसरुप याखी मिनिस्टर मियाम हौजिक एयर पोल्यूशन की थेंगनेब खुदोंग सादबसिंग अनोब मखल की टेक्नोलॉजी का लोइनना पुथोरकपा पोलम सिंग सिजनरबदी हंथानबा ngamgani हाइबगी थाजबसु पीखी कंट्रोल तौसी दिगी यामना ग्रीन सिटी मोइन से ना हाइनब सिंगसे नांगै नचिन सम हाइनबने दिगी मेनवेल तौबने दु हौजिकती पोल्यूशन से की द बिगेस्ट खोगी पोल्यूशन थोइबसिगी मसिगी फैक्टर खै चाउबसि अयामना गाड़ी मयामना ओरकबी फैक्टर से मैम चाउन लाखलकपा हौजिक जमक दखन दरकार लैदिसे सिगुम्बा मखलगी गाड़ी पोल्यूशन नंबर टोटली कंट्रोल तौरे इंडिया की अहानब एजुकेशन मिनिस्टर ओइखेबा मौलाना अबुल कलाम आजाद की मपो कुमोन के मरी लेने नंगरांग नेशनल एजुकेशन डे थरम JNB बिष्णुपुर की महैरु सिंगना बिष्णुपुर की अकोइबदा खोंसत अमगलोइने न पांगथोखरे स्कूल कैंपस की हौखिबा खोंसत अदु बिष्णुपुर कैथेल फावरब मचुंग ओल कसारोता लालगा स्कूल थोंखी मौलाना अबुल कलाम आजाद कांगलुप फुरुप नाइदना इंडिया की दमक लौरम थौदांग अदु हौरकलेबा चुंगी महैरु सिंग निंगसिंग हंदुना एजुकेशन याउदना साखोप लमदम अमा ओइबा ngamloi हाइबा महाकी वाखलोल अदु सियनबा थरमसी पांगथोकपनि हाइरि सेनमिटलोन की फिबम फगलहनबा ngamdaba mayam asi yengurga matam adugi leiriba अखोगी हिंदू मुसलमान सिंगी मरक्ता निगाई संगदानबा अमदुसु पुन्ना अमत ओइना पुनसननबगी दमक्ता मान लौबिरबा थौदांग सिदु निंगसंग ओइना हौखिबा सही इंकुमजा 2008 तगी हौरगा मिनिस्ट्रीज ऑफ HRD की याथंग मतुग इना भारत की मफम खुदिंगमक्ता एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन खुदिंगमक्ता हाइरिबा नेशनल एजुकेशन डे की थौरमसी पांगथोक्तना लाकपने लमदम असिगी सकनाय रबी अयबी संजनबम भानुमति ngarang leikidre masaga sahi humbumapan sukre ngarang kangnada pangthokpa tharam amada wa nganglingaida masa ngamlaktabadagi hospital da pukatuna laikannabada laikannabang ngamdana leikidabani संजनबम भानुबती खांगनपली पंखा गानापी थोंगदगिनी महांगना ए फ्लाइट ऑफ पिजन हाइबा रस्किन बॉन की इंग्लिश नोवेल अदु खुनु सिंगी पोंजेल हाइना मणिपुरीदा हंदोकपदा लिसिंग अनि तरेटा साहित्य अकादमी की ट्रांसलेशन मना फंखी महांगना इरंबा लाइरिसिंगी मनुंगदा खोंजेल सिबु नंगिरा अमसुंग कल्लब इथक इरई पनबा याई महांग लेखिदबदा मणिपुर स्टेट कला अकादमी याउना लमदम असिगी लिटरेचरगी लुपकयान अवाब फोंगदोकले हाउजिक पाउगी मरकथना अटेन ब्रेक अमा Sky Hospital da world class interventional cardiology की खुदोंचाब लेजरे ऑपरेशन तौदना हार्ट के अहोब मेनबा कोरोनरी स्टेनोसिस बलून न कामथोगा स्टेन हापा मदि मिहुन चोंबगी लायेंग RF एब्लेशन सिंगबा चही अनि दगे हेना स्काई हॉस्पिटल द माई पार्ट सथरकली लोइनना PPI ICD कोम्बो अमसुंग एंजियोग्राम की दमक अखोई की चीफ कार्डियोलॉजिस्ट डॉक्टर एल श्याम किशोर गतानबियु निंगम हौदनबा हान बुकिंग तौबियु Dr. Mithun Chaudhary, MBBS, MD, DM, FIPM, USA, rheumatologist and invasive pain specialist, Arya Hospital, Guwahati will be available at Advanced Hospital, Imphal on 15th November 2017 from 10 a.m. to 5 p.m. For further details, please contact 7576914738. Swiss rolls with exotic fillings from Winkies, the cake specialist. Swiss rolls with exotic fillings from Winkies, the cake specialist. Hakchangi labor solatpadagi producing aktaba, hakchang choktarba, tumba chaba yaraktaba, khong hama nungayaktaba singidabakta, amatta naraba upaidi, Jolib syrup, amasu Jolib capsule with changiness navio.
Panacea Coaching Center, the best and only trusted coaching center in Imphal. Panacea Coaching Center gi oja singna exam gi sem saba matamda support tawbiki amasung mateng yamna pangbiki. Exam tips, regular mock tests, suggestions amasung study materials sing yamna janaki. Class 10 thagadaba singna makok thongba oinabagi damaktadi Panacea singna amata ngaraba coaching center ni. Miyamna center sida thajaba thambi. Break itungda makataba pau amuk pizari. Manipura tola taraba amadi kana lejatraba miyoi sing angamba pambai sizin nadana mateng pangningba miyoi kya leiri. Imphal zeri lambi gi kathel manbida ima foundation hana mingthonba orphan home ama puksel sarba matai manau ani khangna salairi. Angang tara rom leiba orphan home asi ngasi fawa center amadi state government ki tembang diladana lanai lup sindagi fawa mateng amata phangba leitri. Sahi mari rom ki mamang degi linkalakiba orphan home asigi amata ngairaba senthok lambi yen loiban oiri adubo mamang sahida yen paktak na sikibadagi kham thengna ngasi ngsadaba mayok nari. Subnagi nganu kungamanga khak yoktuna angang sing pizza pitakpa larik asu tambigi asangba senpham amadi mapi marol thonbiramba ISTV news nangasi home asida satuna yengsin kibada thengnarakhi. Poning singsininga weba wafam amana home asida 100 first MR da pangthu kebasta level Miss Good contest second runners up ta kibi hanai song hakib na lupali sing tara tembang piki. Home asibo salai lebi Dauzalal hakib ke loina bi rebati hakib na tembang pidak kiba adubo thagat pa phungdokhi kanagma puksel saba sabi singasu wana yogliba angang singa sige khanbiduna angama mateng pangbiu haina apil su chauki. Boiler aduga coiler nganu loiraga akhoi masi run tawjabani adu hoji se akhoi yen nganu yen sing se akhoi boiler se laina lakpadagi mayam sikhibadagi hoji se akhoi nganu kunga manga amuk thamjai asi nganu kun manga amuk sina chana thaknana ba angang singi tuition fee gi aduga makhoi gi school gi manage asi mayam NGO gi maikai dagi mayamna nungsibiduna mating pangbiragadi akhoi masi angangsing mama pa kana laijadraba ima foundation ministry na honariba asi hena mai pakna pangthopangangani habase na thamjani. Manipur University da Economics Department ki Professor Oramba Maisnam Iboton amadi laikidaba elangwam nilakantagi masanupi Maisnam Ongbi elangwam ningol banabati na ngasi terada leba Central Home gi angang singidamak ningtham thagi kampal amadi sana thaknaba polam sing yanthokre. Dr. Ibotona home gi angang singa wari watai sana bagalwenana Maliamda laraba imungdagi hauraklaga afawa misak ama oiba ngamkiba Abraham Lincoln Narendra Modi na singbagi wari liduna angang singda thauna hapki. Dr. Ibotona ahal orabasu hauruk liba naha singidamak thabak kaya tawningi home da leidiba angang sing ningtham thagi aying makaram na khanglam gani khanbada wabadagi ngamjaba khara pibani haiki. Si indamda si wo selakpa wa singre home da leiba angang sing si ma pimaron walum gadra ayu walum gadra haina mai ayu cham cham na ba na ama bisebani moi diam phajana mara mo na leiba angang win tawi aduga moi si phajana al ding da badi yamna tunda thabai nga chowa phangba ngamba ni miyam ki sama to ngamba angang si mayam to ra ne si ai asa Kaibi sana parta leiba Yaibilen Central Home gi angang simulamta sajat thaksi khasi takpina bagi damak Yaibilen gi ahal sing lainanaba Central Home gi manakta sariba mita yumzau gi damak Art and Culture Minister na lupali sing maudra pibira pagi damak Minister Director amadi Hiram masida hona kheba loisang singi miyai khudingmapu Yaibilena thagat pa phungdokle. Lisingani taragu humdoida recruitment tawkharmatung lising nita tarukta amukkana recruitment tawkharba police constable male civil ki fall na bematara mari fawagi manungda haidok naba all Manipur DPC completed recruitment candidate of police constable male lising taragu humdoi base na phungdokle. Karigumba haidok trabadi national highway singda ban natraga blockade sangchilakpa yai hairi. Kurai Kendrigi Manung Sanba Ayang Pali Lambi dagi Porongpa TV station Fabagi Lambi Paktopugi Mingda Lam Lokshi Lopagi Tawong Handokadabani Fazin Kiba North Eastern Sporting Union Game member Kudakta Hadokadabani Haina Kurai Tangzam Leka Gimiyam na Kongjang Sangsin Kray.
यूनियन के प्रेसिडेंट के नरेंद्र जिन्ना फोंदोरपदा केंद्र असगी एमएलए ना था असगी निपांदा यूनियन के थौपुब सिंह अमसुंग खुराई थांगजम लेकाई के मियाम गा वारी सानाबदा यानकिबा वाफों के ओना तैनाबदा ngasi ayuk लेकाई मियाम ना साना थकनरिबा पुखरीदा लेबाक मेंसिनबा हौरकपदा यानिंगदबा फोंदोकलबा मेंबर निपान पोरंपाट पुलिस ना फाजिन खिबने फील्ड सानिपा लोंगी ओगेदबा लंबी पाक्थोपगी वाक ऑर्डर न सिंगबा ngami हाइदुना एमएलए ना पुखरी अमसुंग यूनियन की लंपाक लोमदा फीट चामरोम पाकनी हाइना लेबाक थोंजिनबा हौरकपदा गी थबक असि खुदक्तगी लेपकदबनी फाजिन खिबा मेंबर सिंह खुदक्ता थादो मियामगी याबगी मखा लंपीगनी हाइखी ana leibak thajali se thadana somda matam kuina dagi club sina sina iba mafam siga miyam gi property oriba pukhi siga si de thajalak pa se ekhoi mangonda kari ma khar chingna da ngam deba my background kar lebna ha koi khang deba maram bigena da ma se adugi mate miyam gi di khallaga torom badi yai adubu leiriba खुराई केंद्र खक्की खल्लगा वांगै केंद्र की लेरिबा प्रजा सिंगु मान उचित थोइदबा वांगांग संगांग ngang बुदुदि अखोइ तसेंना माबु तसेंना यानिंग देबा हजिसु अखोइ याम प्राउडली दम हाइसिनि असोमदा लेरिबा लमसिदा खासिल लेसे अदुम सिजना बिउ अदुदगी ओलागा माना पाकनिंगिबा फुट मसिंगदा फंगदगसु क्लबना सम पॉइंट खरा फुट खरा अखोइ दुम कथोसु कथुकजगनेबा तबुदबु ग्राउंड से फजना थमबो हाइसे अखोइ खुदुंगना पामी Directorate of Field Publicity, Ministries of Information and Broadcasting, Nagaland amasung Manipur region na Sinduna Ministry of Agriculture and Farmer Welfare na Paikaliba Flexi Program singi matangda Field Officer singi Orientation Program ama Sanjan Thongaleba Agriculture Officer Pangthokre. Thauramatu the Additional Principal Chief Conservator of Forest L. Vaite, DFB Nagaland and Manipur Region Director Mangzagam Tautang, Agriculture Department के Nodal Officer 2 A.K. Chitaranjan, KVK Imphal West की Subject Matter Specialist Kurazam Herasu Saruk Yaki. प्रधानमंत्री उजाला योजना की मखाद इम्फाल वेस्ट टू माइबम लेकाई ग्राम पंचायत वार्ड मापन के मेंबर लाइसम गंभीर मितैना होनादुना मियोय तरादा साक्थों ग्यास सेट खुसिन नखरे कौवा हुइड्रोम लेकाई द पांगथोकिबा थरम अदुदा वार्ड डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन के सेक्रेटरी आई सोमरेंद्र मितै जेमोन ग्यास सर्विस के मियो सिंगो सरुक याखी मखा ताना लेमौरिबा सिंगसु पीगनी हाइरी कम्युनिटी रिक्रिएशन सेंटर कम लाइब्रेरी निंगोम थोंगना हंदक की पंचायत मिखल दमाई पकलबा 13/10 बासिकों ग्राम पंचायत के जिला परिषद सिरोम जासुबंटा प्रधान निंगोमबम बिमोलता वार्ड मेंबर सनाबम इबे नोबी अमसुंग निंगोमबम इवें पिसक तरामना ओखरे नौना खलबा मियाम के मिहु सिग्ना थमु सेंगना मियाम गोलेना थबक तोमिनगनी फोंगदोंनखी कर्नाटका द पांगथोकिबा हुमफुमदोय सुबा जूनियर नेशनल बैडमिंटन चैंपियनशिप सरुक यारबा मणिपुर टीम की नुपा अमसुंग नुपी सानरोय अमदी ऑफिशियल सिंग ओपगी थरम अमंगसी सिंगजमै सिंगा मखाद लेबा राजेंद्र हाउजामगी यमदा पांगथोखरे थरम अदुदा एसोसिएशन के प्रेसिडेंट डॉक्टर एल कुमार प्रेसिडेंट ओरंबा एल टोम्बा अमसुंग पी नबचंद्र सुसरुक याखी Major Council More MCM Nasindra Ngasi FC Imphal Team Amadi More 11 Team Anina Friendly Football Match Sama Eastern Science School Gilampakta Friendly Match Adu Sana Kre FC Imphal na goal ani aduga More 11 goal amasan K Lonena Ima Kondong Lairembi Harabungda Salen Samina K Hauzi Rochelapada Marueba Pau Amukahna अखोई मसेल पुनसिन नमद्रिब मखैनिंग तमगी वाहन थोक लैरोय हाइना मणिपुर की गवर्नर डॉक्टर नाजमा हेप्तुल्ला ना फोंदोखरे येनोमी कन्नबा मियाम की इहौ लैरिंगाइदा जिरिबामदा मिटोप सिंगदा सासिनबा बर्थ सर्टिफिकेट पिथोपगी सिंगनबा लैरे अमसुंग हंदक की मणिपुर संगाई फेस्टिवल दा कैबुल लमजाव अमसुंग लोकता की अकोइबदा मियाम की पुंगनिंग हेना सिंगसनबा सेंगो सागतपगी अकन मथबक पाइखतले हौजी फावबगी ISTV ना संदोक सब पाव मतंग असिदा लोइजरे मियंग ताबिरिबा मयाम पुनमपु अमुक हना खुरुमजरे।